Ebbar uggúa maincé uggúa dhim deikké, ze dhimmuwáttu uggúa hodda futi baáiror. Manúic íba híyan máde boói giyói. Baade hé hodda futi íbaré saá cúru goijjé. Hé hodda futi híba bicí meénnot gorér dhim híbattú baáir óibolla. Kintu híba híbattú baáir ói nofarér. Bicí assé assé dhim híbattú baáiror hodda futi híba. Tói manúic íbaye báfedde, e hodda futi íbaré aññí modot gorí yían aññí báfer. Tarfor manúic íbaye ekkán kesi loiyoró hé dhim híbaré haçi féillé. Ar hodda futiré baáir gorí diyé. Kintu híbaye hé dhim híbaré haçiyoró hodda futi uáde baáir goijjé. Kintu hodda futi híba de baáir ói giyói. Kintu hé hodda futi híbar gaa komzur óiye ar fakó cóñço cóñço óiye. Yiánttu manúic íbaye dhimmuáre haçiyoró hodda futi uáre modot gorí, baáir óibolla modot goríbolla buli hoiyóre dhimmuá haitté. Kintu híyan hodda futi híballa háni óiye. E kissagánor kaháni yián óilde, ki buli hoilé, hodda futiye zetó kucíc goríbou dhimottú baáir óibolla, zetó meénnot goríbou, etó é hodda futi híbar gaa doró óibou. Ar fakó dhoóñr dhoóñr óibou, héto híba hodda futi híba doró óibou. Ar thík héndilla hodda futir dóilla insánor zindigit ó héndilla ó. Zetó bicí uggúa insáne nizor zindigir máde meénnot goré, héto bicí kamiyabi híbar zindigir máde híbaye fa. Zodi tuáñr zindigir máde tuñí fottí ekkán kamiyabiré honó meénnot sára foódde óito gilé, hé kamiyabi híanoré tuñí sóoli rakít nofaribá. Tuáñttú hé kamiyabi hían faití moza yó nuaibóu. Maincé hoóde meénnot hoóde hían ekkán zindigir path. Meénnot sára tuñí tuáñr kamiyabir sóiyi mozaré injói gorí nofaribá. Meénnot goríyoró tuñí honókkán kamiyabi hásil goríba de híanor moza bicí hás. Zeéñtte tuñí honókkanor máde kamiyab ó, hétunor mazé tuáñttú tuáñr meénnotor fottí ekkán thaimoré monot foré. Ar tuñí hé kamiyabiré bicí sóoliyoró rakó. Kiyólla sóolodé buli hoilé, tuñí yián zano de cis yían hásil gorití tuáñttú hoddúr meénnot gorá foijjé de yían tuáñttú bála gorí zana asé. Tuñí laifór máde boóut manúic deikkó de táibou, honó kessú meénnot nogoríyoró kamiyabiré faiyé dé, kintu hé kamiyabiré íbaye sóoli rakí nofaré. Zendilla niki sirihánar bak. Híbaye hána tó asánor sáte fa, zeéñtte híbaré jongolor máde diyaiyé, híbaré oinno januare cíkar gorí féle. Kiyólla buli hoilé, hé bak híbaye jongolor máde meénnot gorá honó ottór máde nóciké, hétolla. Aziya tuñí ze meénnot gán gorór, hé meénnot híane aiyédde háliya tuáñre bicí hás banaibóu. Hétolla hoóidde, meénnot goráre honó ottór máde cúçi nodibá, hár ottór mazé meénnotoré goríba. Incáalla, meénnot hoódde yían muúmikká zaiyóre tuáñre meénnot hoódde yíane especiyal banaibóu buli acá gorí. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu.